Guys, nakatuba na gid akong may love sa tundan nun guys. Biya ko recall mi love. So nahingga na siya guys. Asa tong hinog may love? Oh guys, sa kaguwang guys, nahinog na guys. Ito na guys, silo guys. Oh, kara. Nagdor sa light na. May gining na tinanom guys. Oh. Mas una pa nun ta nakatubaan eh. Oh, kato na po sunod guys. Ito guys, dako kayo guys. Pasok to, kani. Hilaw pa. Pagin sa light mo guys. Oh, dako kayo ni guys, ngakuan guys. Bunga guys. Kuan pa man na. Tanugan pa na nato. So, may gining mananong-tanom to guys. So, Palagi tanugan pa na nato. tanugan pa na anak ba kaya ko Elsa ata. Tanugan pa mahinog tanan. Tanugan pa na. So sige guys, uga may udto na tanan guys. Thank you guys, thank you.